Karitang Namrata Engtipi apran kedam jui putha klardak pen ahok akangsai longvek nangji pura United Women Forum of Karbi Anglong UWFKA East West Karbi Anglong chilang pet pen Nogaon rong supialong sudak pen kachesong par om dampluk anpin. Kedam tang jakhong chiklo ni phai inkorapli themanani ada porphai ke papor pen United Women Forum of Karbi Anglong UWFKA asong pen chipatir piponsi karitang Namrata Engtipi apran kedam jue putha klardak pen ahok akangsai longvek nangji pura Nogaon rong supialong kadokawe bangpharohini sosiar chipengsi Nogaon Deputy Commissioner DC Debasis Sharma aphan pinpuralo memorandum pajirpon Anparta klardak lam thekachini japhan Nogaon Sadar Police Station alongta humridamsi Superintendent of Police SP Suprotiv Barua aphanta chitong tamlo Pinky Das apia potom amithangasu RJ anke chini nangji sitanona pangke Pinky Das apia potom sitame karitang Namrata Engtipi apia po atum aphan stame arju pater tok nangji na pen karitang Namrata Engtipi aphan apran karmudvek atum aphan nepsiraksi kokthat pinangji pusi kachesong ahut kehang padopondo litu monan pi pachokla mai henang pusini litum ladak pini sitame kachesong aphan banglo lasi an so sesene litum chisong ji la sokeri ke tar lip nang ri pi pa meme nang tar le pi pa meme ke pathi aphan nang phasi nang pi petik Pinky Das aporia la phan hut pus nang NP petik ang bongke alang litum hanta nitum FIR si ke pinang po alang litum hanta jail lock up si ke beng nang po alang litum hanta phasi si pinang po alang litum so asu chi chini ne pen bang aso phan nang plong pidut alang litum phanda ko ano ni litum non langding majok ta langding police proka kon ta langding ko pia potlo alang litum pisi alang litum phan hanga hedalo pini ni litum angji para ma chini loke hang nang po ladang ni litum long jawab nang pinang po ke alang ni litum phan lam nang chithano nang po ke ko son se chipachi lot na ko son si alang litum ke chilot pen ta ako nang reng thuera so pi Pinky Das nang karjab lun lo ma la hay lama bang ni litum phan nang chithana ya potlo non pinyani ni litum ke karbia soka vedadlo Karbi asuga vedadlo Namrata Engtipi phagane litum ke pabirda lo vedadlo alang litum ajai nelo Nogaon police ke tangnak Nogaon police prokakon atum ki chok che podlo pusine litum ladak hang taramlo lasi police prokakon aphan sitame sodak pen litum pinrem lo je koson sinang litum la Namrata Engtipi dead body ma Pinky Das ab dead body ma pu lang pa me pin pele ko sansi ke samjai dunra nalitum me paplong long dut lo ma nilitum ning duk lo nalitum aphan pin rem lo la si prap jin pe nilitum aphan labang so Namrata Engtipi dead body tanang van pinoy a foto tanang paklang noy alang postmortem na report tanang pinoy adona poriala raba pe amu a ik abong atuma ate po atuma phan a ongani a pinua punua atuma phan prabjin pen labang so a report amo khanang pinon nang than pa menon lasi nelitum ki ju si ka choning ri bang kela hello Pinky Das a poriala phan tame nep ingnang sirang noy Nogaon police prokakon atum kopia po nalitum kang Rilo. Di Pupen Govin Tiso, Carbon Long Life.